Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyak. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ban lɛr ti banɛ kɛ liŋ, tëëkɛ lɛr mi pay bi rɛc. Kä bee kɛ kui̱ ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Murleni. Kɛ ŋuɛ̈ni tëë kɔn tëë ci jiɛɛn rɛy wec kä Jɔŋley kä cikɛ Murley ci kɛn a wä mak ɛn wi̱ni. Tëëkɛ ruac mi ca ku lat ɛ kuäär Murleni jɛn bi kɔn liŋɔ. Yɔ mi a kac yɔ bi cu gɔr ni wä kac kä mi thuɔk bi cu liŋ ni wä mi a thuɔk. Mɛn banɛ lat, mɛn ci kɛn lat, mɛn naan ca lat ɛ kuäär in. Ɛn ruac ɛ banɛ liŋ, ruac mi ca jɛ lath kä online, Eye Radio. Eye Radio ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö jɛn ɛ media mi di̱i̱t. Lakin mɛn da̱a̱n ca no̱o̱ŋ ni ti lakin a läth kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lath kɛ jɛ. Ca ruac mɛ ca jɛ lat Eye Radio, kɛ lär ran ca ka̱m kɛ Murleni tin te rɛy wec kä Greater Pibor Administrative Area kiɛ GPAA. Ɛn tɛmɛ bä ji̱ no̱o̱ŋ yɛ kä bia jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n cɛ ben kɛ jɛ. Mɛn ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk bia kɛ liŋ kɛ jɛ gua̱a̱th mɛ. Kɛ ruac mi ca lat Eye Radio kɛ kui̱ ko̱r i̱ ci tuɔɔk rɛy wec Murleni. Kɛnɛ ŋuɛ̈ni tin ca lat ɣöö cikɛ mak kiɛ ci jiɛɛn rɛy wec kä Jɔŋley ci kɛn wä kä Pibor. Ci kuäär Murleni jɛ lat inɛnɛ. Cɛ jɛ lat in ɣöö ca kɛ näk ŋuɛ̈ni da̱ŋ ŋuan. Murleni ca kɛ näk ŋuɛ̈ni da̱ŋ ŋuan kä ci ŋuɛ̈nikiɛn, cikɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn tin cikɛ mak tin jiɛɛn rɛy wec kä Jɔŋley ci kɛn kɛ näk. Ŋuɛ̈ni ti cop kɛ 31. Ci kɛ ruac mɔ ci kɛ lat kɛ Murleni. Kä kɛn ŋuɛ̈ni ti ca näk ni 31 ti ci kɛn ɣɔ̱k ti cop kɛ 327. Canɛ lat pan nɔ kɛ ɣɔ̱k ti cop kɛ 300 ɛn tɛmɛ ca lat ɣöö cikɛ pekdiɛn cɛ rɔ rep. Cɛ ɣɔ̱k kɛ 327 ɛ kɛn ɣɔ̱k tin kɔn tin ca naŋ ɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn tin ci Murley ci kɛn, ci Murleni mak. Ci ŋuɛ̈ni tɔ̱ ci kɛn ɣɔ̱k tɔ̱ ci kɛn kɛ naŋ rɛy wec kä Pibor ci kɛn kɛ naŋ gua̱th naŋ kɛn kɛ thi̱n ɔ. Ɛn kuäär Murleni ca ruacdan cɛ lat gua̱th mɛ. Ɛ jɛn ca moc ni nɛ kiɛn kɛ buɔ̱ɔ̱t, jɛn dan cɛ lat, ɛ jɛn ca moc ni kɔ kɛ buɔ̱ɔ̱t, kä cikɛ pek nɛn ti ŋuan, ɛ la pek nɛn ti ŋuan rɛy wi̱cdiɛn, cikɛ rɔ̱diɛn bar, cikɛ wän wec dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ci ko̱r ɛmɔ cɛ di̱t. Nɛ kiɛn diaal cikɛ rɔ̱diɛn bar kɛ kui̱ ko̱r ɛn ci tuɔɔk. Ɛn kuäär Murleni, ɛ jɛn inɛ, ci ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ loc gua̱a̱th ɛn bekɛ thi̱n. Ɛ jɛn i̱ kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ bikɛ kä Duk, kä Wuror, kiɛ kä Ayot rɛy wec kä Jɔŋley. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn ɛn kuäär, ɛn a la kuäär Murleni. Ɛn ruac ɛmɔ, ɛn ɣöö ca nɛ ŋuan ca kɛ näk kä ŋuɛ̈ni Murleni, kä ci ŋuɛ̈ni Murleni cikɛ nɛy ti kɔn tin cikɛ mak ci kɛn kɛ näk nɛy ti cop kɛ 31. Kä ci ŋuɛ̈ni tin kɔn ci kɛn näk nɛy 31, ci kɛn ɣɔ̱k ti cop kɛ 327 ci kɛn kɛ naŋ. Diɛw jɛ ɛn ɛmɛ ŋot ɛ tëëkɛ di wä lɛr ci kɛn lat ɛnɔ. Ɛ ɣöö kɛ guecdɛ kɛ jɛ guec ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci kɛn muɔ̱ny rɔ̱diɛn kɛ pek kɛ ɣöö ci kɛn go̱r ɛn ɣöö ba mɛ naan tuɔɔk ba ŋa̱c kɛ ɣöö jɛn daanɔ ci tuɔɔk ni ti ma̱a̱k kɛn i̱ yɛ. Ca kɛn ɣöö thilɛ ti ŋuan dee thi̱n kum kɛn i̱ kɛ piny kɛ duɔ̱ɔ̱p raan cɛ guic kɛ jɛ. Ɛn kuäär Murleni go̱r ɛn ɣöö ci nɛ kiɛn ci lɔcdiɛn cɛ bi jiɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca guic kɛ jɛ. Jɛn i̱ ci kɛ ŋuɛ̈ni cop 31 ci kɛn kɛ näk, kä ŋuɛ̈ni kɔn ti la ŋuɛ̈ni tin cikɛ ma̱a̱k. Ci ri mɛn cia nɛn ɛ jɛn i̱ cɛ ŋuɛ̈ni Jɔŋley cɛ kɛ guany, ŋuɛ̈ni tin kɔn ji̱n kä Duk, ŋuɛ̈ni ji̱n kä Wuror, kiɛ ŋuɛ̈ni ji̱n kä Ayot, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat kɔn kɛ gua̱a̱th ëëdan mi UN ɛ lat. Nɛmɛ ruacɛ kɛ mëë ca lat ji̱ UN, kɛ UN ɛ kɛn i̱ cikɛ na nɛn i̱ tëëkɛ ŋuɛ̈ni ti duɔl kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Jɔŋley, go̱r kɛ nɔ bikɛ Murleni bi kɛn kɛ ma̱a̱k kiɛ jäpɛ. Nɔmɔ ca guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛn lɛ rɔɔdɛ nɔnɔ. Cɛ kɛ ruac mɔ ci kɛn lat. Ɛn kuäär Murleni ɛ jɛn ɛ go̱r ɛ mal kɛ min pay lat ɛn tɛmɛ. Jɛn ɛ go̱r ɛ mal, ɛ jɛn ɛn cɛn ɛ go̱r nɔ bi ŋuɛ̈ni kä bi kɛn Jɔŋley kiɛ wi̱i̱ ri kɔn thiek kɛ kɛ bi kɛn kɛ ma̱a̱k, kɛ kui̱c ɛmɔ go̱r jɛn ɣöö dee mal dee ri thi̱n. Ci ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn kä ŋäc kɔn diaal ɣöö nɛmɛ ni tharɛ ŋu, tharɛ kac kɛ ɣöö di Murleni thilɛ kɛ mal. La mal lat kɛn tɛmɛ bi kɛn ɛ lo̱k, mal ba lat tɛmɛ bi kɛn ɛ däk kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Ruac ɛmɛ, ruac jɛ ruac dan ca kuɛn, Murleni kɛn i̱ ca näk ni kɛn ŋuɛ̈ni ti ŋuɛ̈ni ŋuan kä cikɛ nɛy ti kɔn in cikɛ mak ci kɛn ɛ näk. Ŋuɛ̈ni ti 31 cikɛ ruac mɔ ci kɛn ɛ kuɛn. Ŋotdɛ thilɛ information mi ca ni liŋ kä nɛy ti kɔn tin wä na mak thɔŋ mi kɔ dee kɛn mɛ naan tuɔk dee kɛn ɛ kul lat, but ci kuäär Murleni cɛ ben nhial kɛ jɛ ruac mɔ cɛ lath kä media duŋ Eye Radio, ca ruac mɔ ci kɛ lath kä website diɛn. Nɛmɛ kɛl. Lɛr rɛw di mɛn ba liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ci kumɛ South Sudan cikɛ thom ni yio̱n ci kɛn ɛ tuɔk rɛy wec kä South Sudan. Ce̱tkɛ mëë cia liŋ ɛn kɛ mëë ca la̱r mëë ca gɔ̱r. Kɛn ni kɛ jiɛc la̱t ɛmɔ, cäŋ kä 16 kä pay 12, ruɔ̱n 2024. Ci kɛn yio̱w ci kɛn kɛ tok kɛ mi thöp kɛn kɛ. Ca pay kɛl in tämɛ ca jɛ kɛp ɛ lo̱ ka̱p kɛ jɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Ɛ naath tin kɔn ti la decni, ti la polisni kɛnɛ la̱t kumɛ diaal ce̱tkɛ ŋi̱eec kiɛ ti ciɛɛr. Wa ci kɛn ka̱p union in tämɛ ci kɛn a tok rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ go̱o̱rkɛ jɛn ɔ bi economic bɛ wä piny kiɛ bɛ gɔaa. Kä in diaal ti tin kɔn tin ku ka̱p dee tok in tämɛ kɛ jɛn pay ɛmɛ kiɛ mi ca lat ɔ bikɛ pay kɛl bikɛn a kɛp. Wa kɛn cikɛ tekɛ pɛth wäärä wä kiɛ ruɔ̱n kɛn kɛn yio̱kiɛn kɛn kɛn min kɛp. Ŋäc kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛmɛ bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö deri cieŋ ɛ ji̱n läät kä thil rial mi kɛɛpi deri ji̱ dhuaaru kiɛ gɔl deri ji̱ kulɛ luäk kɛ ŋu. Nɛmɔ ca lat ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ ramdan la finance minister a ci jiök ɛn ɣöö thop ɛ yio̱w kä thop ɛ yio̱w pay kɛl. Ci kɛn ruac mɔ ci kɛn ɛ lat rɛy wec kä South Sudan ɛ jɛn mi ca ka̱p union tämɛ ca jɛ tok. Lɛr diɔt in ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat in nɛnɛ ci nɛy tin kɔn tin kɔak kɛ rɛc ŋäc kɔn nɛy tin kɔn kɔak kɛ rɛc rɛy wec kä South Sudan. Ala kuk rɛc ɛn tämɛ ɛ wa ca yio̱w diaal ca yuɔth piny ala mi go̱o̱r jɛn wä bi kɔk kɛ rɛc ɛn tämɛ kä South Sudan. Wa rɛc kɛl tëëkɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 13 South Sudanese pound. Ɛ ni wal la kɛ kuk in nhiam wa rɛc kɛl tëëkɛ 13 ti la nyiŋ South Sudanese pound. Ɛn tämɛ wa ca jɛ yuɔth kä 27 South Sudanese pound. 13 South Sudanese pound cɛ wunɛ kä yio̱w ti 27 South Sudanese pound. Alo mi go̱o̱r ɣöö bi kɔk rɛc ɛn gua̱th ɛn ca la duŋ ɣöö ca pek ko̱kä ca jɛ yuɔth piny. Ɛ nyɔk wa cual kɛl mi tekɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 16 la 10 kilogram duŋ bɛɛl kiɛ cual bɛɛl. Wanɛ wal tëëkɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 16. 16 South Sudanese pound la 60,000 South Sudanese pound. Ɛn tämɛ wa ca jɛ yuɔth kä 28,000 South Sudanese pound. Lɔ deri cual deri jɛ kɔk kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 28. Mi go̱o̱ri 10 kilogram bi 28 bi yuɔr piny ko bi cual mɔ bi jɛ kɔk. Gua̱a̱th ɛmɛnɛ ci nɛy tin kɔn tin kɔak kiɛ kɔak rɛc ci lɔcdiɛn cɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ ci kɛn kok rɛc kiɛ kɔk ni rɛc ci kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn tämɛ rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ ɣöö kɛn ni kumɛ derɛ la kɔn wee wä nhiam derɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci nɛy la min kɔak rɛc kɛ jɛ derɛ jɛ la ŋa̱c. Kɛ ɣöö kɛn ni tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni ŋot kɛn tämɛ kɔak rɛc kɛ pek mi di̱i̱t kä gua̱th dan tekɛ thi̱n kɛ nɛy ti kɔn tin ci nɛmɛ tuɔɔk kɛ rɛy wi̱c kä Juba. Ɛ kɛn ni ca pek rɛc ca jɛ yuɔth piny. Ɛ jɛn kɛn mɔ ci nɛy go̱r ɛ jɛn mi kɛɛp nɛy kɔk ni rɛc cuɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛn tämɛ cikɛ rɛc, ɛn tämɛ cikɛ rɛc cikɛ ŋäl ɛ kɔak ɛn tämɛ rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn ca lat kɛ jɛ. Ɛ kɛn ci nɛy ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ mɛn mi ci kumɛ a ci kɛn pek kɔk ɛ ci kɛn nyɔk mi yuth kɛn nhiam kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kiɛ ca nɛy diaal ca pa̱r rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ kɔk ni rɛc kä dɔ̱ŋ dee yuɔth ni rɛc kɛ piny. Ɛn ɣöö rɛc mi te ni kɛ yio̱w ti 13 ba jɛ yuɔth ni kä 27 South Sudanese pound. Kɛn nɔmɔ ni ciɛ pɛɛri kɛn nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn dan dee kɔn liŋ ɛn ta̱yɛ ji̱nä kɛ ɣöö bia lɛr kɔ̱kiɛn bia kɛ liŋ, banɛ lɛr kɔn tuɔɔk, bi kɔn kɛ liŋ kɛ mɛn tuɔɔk. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä wee kä lɛr kɔn dee kɔn kɛ liŋ kɛ kui̱ wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn. Di nɔ bä kɛ no̱o̱ŋ kä lɛr dɔ̱diɛn ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.